nau neisanpeh uvin Pakai. Thina thei dinmun a umna hoa kona jong, doctor te ho namanchah a, chihna le thepna napehna a kona anatna ho jong mandoh thei a aum uva, chubana jong adamna dinga lou le ai apeh te ho naphattheibohna vangin, inmun damsel a hung lhung kit a, hiche lai muna jong tuni khoa ka inneipi toh ngailutna neitah a gavil a, phat ho jong mangkhom thei a neikoi jeh uvin, kakipah in namin loupi sangtah in kathangvah ahi. Amen. Pakai kapa, haina huhpi jingpa chu nangma nahi jeh in namin kathangvah ahi. Mihem hinkho hi nangin leinga na nasem a, nanga kona haina hu napehna a kona mihing khat soh hin hiche kahinkho hi Pakai, nat le sat jat chom chom in eibom jing uvin, neh le chah jeh ahilouva le, asat adap jeh, lam chom chom a konin, keiho hetphah jou hoi hilou hel a konin, mihem tahsa chunga hin natna jat chom chom alhung jingin. Tunin jong Pakai, kapa chunga natna hi, keiman kichen in jong kahe jou pon ahi. Hijongle asempa nangin nahen, hijeh chun Pakai, nakhut kahin vopsah in, nangma tahsanna jal in adam theina dingin napanpi ngaiyin kahin taopeh e Pakai. Amen. Nangin, leiya nalen lai hin, nami khut tona chun, adammo ho nathamin, nadamsah in. Mitcho kho namusan, albai lam najotsah in, aphah ho jong nangin nasudam in. Buhsi vei ho jong nasudam in. Chubanin athisa jong nathodohsah kit in. Nangma tahsan chaten jong Pakai, namin theng panin atao tengule, nathilbol theina kidang tah nasubulhit in, athi geiyin jong nathosah thei in. Pakai, tulai vannoi mun chom chom a jong nangin namanchah te ho, TV dunga jong kamu uvin. Alba hitah tah, khoja theilou hitah tah, hitobang ho natna jat chom chom, dammo ho jong, namin theng pana atao teng uva le, nasuhdam chu katahsan uvin Pakai. Tunin jong, ima peh thei kanei hampoi, kanupa hon in ngailutna jal a kahung lhon. Ahinla katahsan u Pathen hi, achate taona ngailhi jing Pathen ahin, thilbol thei Pathen ahi ti tahsanna neipumin Pakai nakom kahin bel in, kapa dingin kahung taovin ahi. Amen. Pakai, akong a pat a, anoi lang akeng langa, athajung hen agu le chang, chule alhin, ipi hijongle, Pakai asempa nangma nahin, atha neilou a, adin theilouna ho jouse jong hi Pakai. Doctor ten ahithei louvin seiyin nang hijongle, nanga dingin ahimo hampon ahi Pakai. Lungset tah in, nangma loupina kamudoh be theina, kaphondoh be theina diuvin, nathilbol theina kidang tah chu hin sulang dingin jong kahung tao kit in ahi. Pakai, dammona hinkho kaman tengule, dammona lentah henlang neocha hijongle, mihem lungthim a hin, lunghemna, lungthomhaona, lungneona, eibom khum jingin. Chu jouse jong meibol semho banga semho peh inlang Pakai. Namai uva chun salvah inlang, lungmonna, lhamonna dihtah chu napeh dingin kahin taopeh in ahi. Amen. Tahsanna suhkhangpeh jingin Pakai. Chule adammo, anatna ho jouse jong Pakai, thu-olna pen lang, chubanin damlhengna jong pe dingin kahin taopeh kit in ahi. Amen. Pakai, tuni khoa, tabanga lunggel ho seikhom thei a kaumte ho jal jong kakipah in namin kathangvah in ahi. Pakai, nangin damna hinkho napeh sunga, talent veipung a hinkho amante ho jong hi kahen. Ama hinkho maimai hilouva, aji acha dinga jong pan alah chung chunin, kanam sunga ding a Saikul lhanga, themjilna lama mitlam kikeona dinga pan alahna te ho, Pakai mi tampi semdoh a umte ho jal a jong namin kathangvah in. Hijeh chun school ministry jong nangin phatthei boh jing inlang. Pakai muntin a vale jou ta hihen lang, oja ho jong deibang tah a kimu joupi hihen lang, chapang ho jong deibang tah a tilkhou jou talou hihen lang hijongle Pakai. O, lai muna um, oja ho le chapang ho jousen jong school a kiphudoh lona ipi ham ti alunga ngaito uva. Amit theina diuva Pakai, nahoulimpi jing dingin jong kahin taopeh kit in ahi. Amen. Pakai, kapa hi, nangin lungmonga nakoi jinga, lhamonga nakoi jing dingin kataopeh in ahi. Yes, Lord. Damsunga tohga tampi natohdoh sah ho hi, Pakai, kisihna aneilouva, Pakai, nangma loupi phondohna a hinkho man jinga, thangvah toh thua hinkho man jing theina dingin, alungthim pumpi nangin tomkhum jing inlang, akeng toh apat alujang gei, tahsa lhagao lungthim damna pe dingin kahin taopi nahi. Pakai ima kabolpeh thei ngam poi. Jongle napanpi ngai kataona lungset tah in neisanpeh uvin. Chule ajan leiya panga kanu hin, chule kanaote ho hin, adeh in moute hon chun tah chu panphat a alah jing uva, ngailutna alem behel a, jan le le sasah le na pan alah jou jing theina diuvin, nami ngailutna chu thabeh a nakhum dimpeh jing dingin kahin taopeh e. Pakai, kakipah uve, naphatna ho jal a kipa thu kasei uva, ikim bol thei Pathen nahi, tahsanna neipuma kathum kataonau, ka Pakai Jesu Christa min in neisanpeh un. Amen.